Nalech'ol chanru li rilb'al li xinkomon sa' li loq'laj kutan anaqwan domingo. Laa'in qawa' Manuel Pop ninka chi numtajenaq xsahilal sa' leech'ool. Arin nakotaliman nikintaliman sa' li k'aleb'aal Chajk'wal re li tenamit San Juan Chamelco b'ar wi' xk'e li qab'oqb'al li qakomon tz'aqal tz'aqal chi xninq'ehinkil li b'e li xk'ul rib' rik'in li k'aleb'aal arin Chajk'wal ut xk'ul rib' aran re li tenamit San Pedro de Carchá. Jo'kan naq sa'eb' xch'ool li komon naqataqla chi numtajenaq xsahil sa' leech'ool chejunilex li wankex yalaq ta chi b'ar li junjunq chi li na'ajej pe'yaal b'ar wi' neke'xtaliman sa' li jun chi na'aj b'ar wi' wankex ex inkomon. Jo'kan naq sa' xch'ool cho'q eere b'i' wa Manuel Pop naxk'e chi numtajenaq xsahil sa' leech'ool li komon sa'eb' xch'ool chi ninq'ehik. Jo'kan naq arin taqakanab' b'ayaq reetalil cho'q eere naru neke tz'aqon b'ayaq ajwi' qik'in b'ar wi' sa li qach'ool chi sa' xyanqeb' li komon arin. Arin nokotaliman sa' li k'aleb'aal Chajwal kama' xqajultika. Xaqalarin sa'eb' xch'ool li komon chi ninq'ehik xninq'ehinkil li b'e xteeb'al li b'e li yookeb' arin sa' li k'aleb'aal. Dios rik'in li komon. Sa' xch'ool cho'q eere sa' li barco neke'xtaliman sa' li jun chi na'ajej sa' li kutan anaqwan domingo.